lagip di napalabas. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip di napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Di pakasaritaan ngayon tayo kan biyagita, kat nagapo kanipagayam tayo at Tristan, manipod aritaw, Nueva Vizcaya. Kastoy man tikunana, Dear Miss F, Jakon agpalpaligaw pay, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan at Tristan. Itapay laang kidawakon tinaan-anay a pasensya, kat ano samlakuman nga iornos to'y atid dugunay asurat ko. Detalyado ngamin to'y surat ko, iso akastoy tikin atid dugna. Kaya't ko ngamin nga ibinsa-binsa tinagbalin alagip tinapalabas iti biag mi nga agiina. Ket amok kan patsyak a makaitad daytoy iti adal kan liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak nga rodan ti ag salaysay. Raquel, Mariel, anyat kukuan nyo ngay. Umay kayo manganan ata di kay kat maladaw iti pagadalan. Aldawan. Wow! Tusino kan tuyo. Plus kiniro. Nagimasan? Sigurado nga aduman ang timakan ko, mami. Ay katwan mala ang tugaw kananak ko. Mangan ka amangan habang napudot pa'y timakan. O si kangay Mariel, apay di ka mangan. Wa mami, madamdama aktun amangan. Ang adamot klase manak ko. Ijay kanto ka din pagadalan nyo amangan. Amangan naman di man ang tirik na ni Manang Mariel, mami. Saan man na nasumrag. Naa, si ka talaga Tristan. Pakialamero ka. Apay, dakas ka din umamuan ni mami adi ka simrag iti pagadalan ni Digalman. Kunamit lang nagagat kang agadal. O, apay mo't ngay adi ka simrag Mariel anak ko. Kuwang amin mami. Mading amin tirik na. Manungal dawan na kasta ka. Kanayon kan tumat ngamin ngagpuyat. Kabubuyam daytan iti TV kan kasi cellphone mo. Ay, unay kayo lakit din aya. Da kayo atalo kisayan nyo man ti panagbuy-buya yu iti TV. Kan kakukuting-ting yu iti cellphone. Nang runay ti rabi. Ni, apay ngay apati siya kat karaman, mami. Wen nga rod uray siya. Awan mo't basol ko. Sa anak mo't ngagbuy-buya kan cellphone iti rabi. Anak ko, amin aba nag-analabas kat dakas. Nang runa dagita agad gadgets. Denggendak ka di ko mangamin. Tapara matlaeng kada kayo ti ibagbaga. O tatang, adto yung tiinbilin ni nanang asabon kan Sonrox. Ay na, ang yaman na kanak ko. Akit, kumusta mo din, nagitiapo ko. Kaasi ti apo, nasaya at damat amin tatang. Sumsumrek damat iti pagadalan. Sigurado ka kaday nga amin da kat inaldaw amat matan iti pagadalan. Ni, anya ti kayat masawan tatang. Adda ka di amuyo, ajak amo. Hindi na minsan anapan naglako ni nanang mo iji ilay. Nakita na kanumot ni Tristan nga agturong iti may sa computer shop. Kadwana na iti barakada na. Anya?
tinasaya at palutputem to jay anak mo. Iti kasta maamuam no asino ngagpaiso tinakita ni nanang mo. Wen tatang, kasaritak to ni Tristan, apaman ang makaawid ak. Sumsumre kakmat mami. Amang ano nagbidot lang ni Lolo, itinakita na. Amang ano, kay ingas ko lang dahil dyan. Sapay ko matakas na anak ko. Ngamin, diyak kayat ang madadail manin ti panagadal mo. Ti kayat ko, graduate ka kumamutan iti high school. Iti kasta sumrag kamutan iti kolehiyo, akas kadag iti kakabsat mo. Wan ka di mami. Di kagdanag. Mapasamak tumot lang dahil ta. Tinaringat ngamin kada lolo kan lola kat ag suspetsada adagos. Ay na anak ko, di mo ko masakitan ti imbagada kanya. Panangisakit dalaang dayjay, anak ko. Ala, aramidam kit din dagiti assignment mo. Rumuarak labit. Adda na patag apapanak, Makapasuron mat ni Lolo Martin. Nagistaya na kidya na. Yung maglakin din ta, napamatik mat lang ni mami. Ay, sumuri kag tumatlangin di pagadalan. Yung siyempre, agpraktisak pa nga agimel. Asidig nga minan tilaban mi. Sana bale, tadayo pa yung ti graduation. Makauray na ita adal-adal. Iso nga unag pa lang na ti panakilaban ko iti ML. Nagbayag ka mo tinarong Raquel. Itayak pa lang ang gururay dito ya. Ay, kwa, pasensyakan, babe. Nakisarita ak pa nga miniti may sa classmate ko. Abuludot to ti notes na inton madamdama. Tapno, maridiyok dagiti lessons mita. Sa bagay, gusto mo giti. Tapno saan nga suspitsa ti inam ang nagkating klases ka. Iso nga rod kat. Iso nga di kan agmurmuryot, babe. Nga na, mapantang ruda. Saan ti oras? Sa dino iti papananta ita, babe. Ije talatan balay mo ya. Ado ti makantay dyan. Kan awan tao, iso asulo ta ita ti balay mi, babe. Sika, kanayo na matan. Ha? Katalaga kasta, babe. Isumot laang tuturong na. Kan may sa. Kaya kahit mo man saan ka di. Loko. Wala, umigakit din. Kahit iliw ka una yan, babe. Kahit makagaran ako una yan sika. Pagdatan dito yung sango ti Balayo, Ophelia. Wan nga rod, Arturo. Katagyaman akmanan iti panangitulod mo kanya, ha? Nakatipidak lang nga rodan iti pamasahe. Sa anak pa'y anarigatan ang nag-commute. No kumatasong bata mong tita, daton ko ngayat ken ka. Di, hatid sundo ka kuma iti amin ang papanam. Sika talaga, Arturo. Talaga nga isingit mo pa'y laang matday taabanag. Puno man nga hindi bagbaga ko, Ophelia. Isura lang takas na tinak matpatyan. Kasla di ka mamati ka dagiti pagbaken ka. Mamati akmat at talaga nga ay ayatin nak, Arturo. Iso na lang ta. Kasla di akon kaya ti makiasawa pa'y. Ita niya aga po, Ophelia. Kaslamas kay kayat kulatan nga asikaswan dagiti anak ko. Ang mo, Ophelia. Dumtang to ti panawan ang makiasawa kan mga asawa da. Ikot agmay maisakan tumatan. Isuarong bang lang nga damat katakunay-nay mo ah. Katsyak da ita, Ophelia. Panunutag tupay anaimbag dayta, Arturo. Anya, naibusan ti allowance mo kunam Tristan? Eh, wan mami. Anya, nangip ipanamngay. Kat no pang may sa abulan nga allowance mo dayjay. Do alawas pay laang tinapalapas nga ibusan. At da ngamin binayada kiti pagadalan. Isong ikanda ko na.
Awan nga minan balon ko ita. Sige, mami, please. Ay, sus Mariusep. Adtoy. Oh, agyaman ak, mami. Oy, si Tristan, ah. Siguradom lang nga di pagadalan ti pangus-usaram dagiti ititad ko. Wan ka di, mami. O sige, tamapan ako. Abangan lumaladaw ako di pagadalan. Ayos. Sa wakas, at damot lang ang gastuset para iti outing ming agbabarkada inton malam. Naglaing ka talaga, Tristan. Ay, makapasuron ka talaga. Makapasuron ti kastoy. Apay, jak magtan makontak ti cellphone ni Oliver. Sa dinungatan ti ayan day di lalaki. Apay, adi na sungsumbatan dagiti text kan awag ko kan kuana. Nas kan amaman na ti kasasaan ko. Ay, makapasuron na talaga. Manang Mariel? Raquel? Oh, apay akas ta tilangam. Kan, apay nagdabdabog ka dito akas laubing. Kwa, si Mangpit kamit kaya man. Ay, Wen, nagawid ak anasapat na sakit ti ulo. Jack nga rodan simrak iti maudi ang subject ko. Ne, apay ngay, agsangit ka matan. Anya kay ti sangsangitam. Awan, masuronak lang. Masursuron ang masasar. Sino ti kasuron mo? Ti ka di boyfriend mo? Ay sana, awan pa'y boyfriend ko niya. Oh, talaga? Awan nga ron. Talaga ka din? Awan pa'y boyfriend mo? Dagulit ka man. Awan ko nakangarudan. Awan pa'y boyfriend ko. Ngamin, agad adalak pa'y laang. Ag boyfriend akto inton makaturpusa. Promise? Ha? Oy, manak Mariel, di nak man paglulokwan. Inton kwan, ipulong ka ni mami. Aw-awagan ka itay, Tristan. Agpakadwa ako maama pa na grocery. Ang apay ajak mo't makontak ti cellphone mo, ha? Kwa, mami. Apay nga out of coverage ti cellphone mo. Saan nga agring? Saan ang makontak? Saan mo't asigod akas jaya? Ay, kwa, mami. Di, kwa. Di, Anya akwa. Ituloy mo at ibagbagam. kwa. Naisalda ngamin ti cellphone ko, mami. Anya? Apay nga inaramid mo ti kasta. Ik-ikan ka mo't iti kwarta. Sorry, mami. Talagang ngamin anibusanak. Isa kapilitan nga insaldag ti cellphone ko. Kasano kumaan na ibusan ka? Kat jak mo't agkurkurang amang mangtag iti allowance mo. Kwa, mami. Anta ngamin napanan mi ngagbabarkada. Siyempre, ano ti paggastusan ni Jay? Share kami. Isa naibus tintadyo. Ay, unay kamatan, Tristan. Imbes at ipanag-adal mo ti asikaswan. Saan mo puro ka barkada. Iso ang nagbababa dagiti gradom. Taday talabulakbol mo ti asikaswam. Sorry, mami. Sana na maulit. Promise. Basta tubusan niyo tinsalda ka cellphone ko. Ay, Diyos ko. Mano, kansa dino tinangisaldang iti cellphone mo? 2K, mami. Insaldak iti may sakarag iti classmate ko. Ay, una yan na itaga ubing. Saan man lang nga masayangan iti kwarta. Di damo ti aginaw. Ay, wan nga ro tatang. Agpaiso nga damot basit negosyo mi. Ngam nagastos mo ti agpaadal. Nang runa kat addan iti kolehiyo ni Raquel ka ni Mariel. Imbag pa'y nagiti manang nata nagagitda nga agadal. Iso ko maatitulatin na. Sana na ita agbulbulak pula ang tikukuin na. Wan nga ro tatang. Iso dala ang tagbalbalin apa konsuelo. Da Raquel kan Mariel. Numaminsan, ibagbagak paikit din ang nasaysaya at laangan a puro babae la kuman tinagbalin nga anak ko. Ay, kahit kanayon mo lata, palagi panjay anak mo Barang denggan na kantumot lang.
Di ka mauma amang bagbagakan kwa na anak ko. Kasano da ito yan? Sigurado nga gungat ni mami numaamuan na masikog. Nang runa numaamuan na dinak mo balingay kalaysa ni Oliver. Gaputatan asawan. No, apay mat ngamin anang mga tiyak kadagit yung bagbagan. Manang Marian? Oh, apa yan? Agsang sangit ka man, ha? Oh, apay. Asa ka di parikot? Nagulbudakan ka. Hindi yung bagak ngawan boyfriend ko. Amok marik na kami nga dailimlimad mo. Di parikot. At nasawa na. Anya? O di, makiwin na suwaskan kan kwa na. I-break mo, day ka lalaki. Break kami. Nakiwin na suwasakon. Iso na lang. Masikog. Masikog ka mat? Apay nga iman. Kaya't mo asawan. Masikog ka man. Uwan, iso na lang, tasan pa'y kanwa nakasagana ni Jerry ang mangikalay sa kanya. Diyos ko. Dakala parikot na ito eh. Agpong tutlakit din ni mami numamon niya. Nang rona kat duwata ang masikog. Oh yeah! Oh! Yun! Bagay ka, Lods! Oh, hindi pa, pre, ha? Oh! Whoop! Bang, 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 bang! Oh, ayos! Winner! Oh, may sapay game, Lods! Nay, alas 9 mat gaya man. Awanan, naladaw ako niti pagadalan. Dito yaklatan, computer shop. Sana ako nasumrek. Sana bale? Saan mo't lang ang mamuan ni mami, ajak simrek kita. Bumulod ak tulatan iti notebook na iti kaklase. Tapno ma-review na iti inadal da ita. Agay ayam akit eh. Oh. Anya, masikog kayo ato. Mami, Mami, sumungbat kayo. Masikog kayo kadi. uwan, mami. Well, Mami. Diyos ko. Apay, anaaramid nyo kanya, tikastoy. Apay, linukod ak lagayam. Sorry, mami. Sorry talaga. Mami, tiamok ka agad-adal kayo. Saan mat gayam tatay tamat boyfriend dinas asikaso yo? Kanya klase kayo nga anak! Miss F, kidawak adi mo kumaputput den tuy surat ko. Kidawak nga isaruno matlaang kumaadagos, iti kasta kat mapagsisilpo matlaang dagiti pasamak. Amok nga ati dugunay, ngamkas nakunakon, pakaadawan daytoy iti adal, ken mangtadliw-liwa kadagiti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, nupatgam dagiti kiddaw ko. Toy pagayam mo, Tristan. Ken ka pagayam Tristan. Wen pagayam ko. Di ka agdanag ta ipampaminsan mi nga yornos ti pannakaidrama to'y surat mo, iti kasta kat agsasaruno matlaang ti pannakayaplod na. Kat pagyamanak unay ti ingka pa nagsurat pagayam Tristan. Bueno papagayam, padaanan ti may kadwa apaset ti surat ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas.
Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y programa tayo, Alagip ti Napalabas. Apay! Apay anaaramid yu ti kastoy kanyag. Nagbalinak mat anasayat nga ina kada kayo. Yung apay alinukudag. Apay! Sorry, Mami. Sorry talaga. Nakalipat kami ka ni Jerry. Katsi ka, Mariel! Sa dinumat ti ayan tinakasikugkan ka, ha? Sorry, Mami. Ngam dinak mo balin ngay kalay sa ti ama ti sikog ko. Taapay kumaasaan. Sa dino ti ayan na. Siyak ti makisaritakan ko na. At asawa na, Mami. Kat nagsublinda ito iti ayan ti pamilya na. Mami! Saan, Mami? Di yamat ko makabilan ni Manang Mariel. May sakaman! Mami! Awanan kayo iti buin! Di man na pinanunot na iti sakripisyo, tapno may sakad ko lang ti panagadalyo. Inununayo kit din ti naggargarampingat ngam ti panagadalyo. Unay kayo mutan! Unay matlakit din tigasgas at nagitido ang anak ko. Diyak mat nagkurang nga ng bagbaga kadakwada. Ti amok at napas nagdangag at adal. Ngamsaan mat gayam. Diyos ko, ikanagpay kumaitikiran ti pakinagam. Tapno sang wag dagito'y apanubok iti biyag. Pangasim, Diyos ko. Tarabayan na kuma. Tarabayan kuma dagiti anak ko. Lawlawag ang kuma ti panunod na. Diyos ko. Isurong ka din o niya tirumbang aramid. Iwan-wan na ka di. Naita ka iti makagapo, no apay alimlimtag nagiti mataman ako. Nagsakit ti naramid dagiti anak ko, tatang. Nagsakit. Kunak no napipiyada pa hingam iti buritak ng anak ko. Saan mat gayam? Tanakarkarumat ti naramid ta. Kaasi ka mo't anak ko. Pinamati na kala ang gayam na iti anak mo iti inuulbod nga aramid da. Okay, kasano pa'y itan ti panagadal da Raquel kan Mariel? Awanin atatang kapilitan nga agsardengdan nga agatay. Nilaangan Tristan ti agtuloy nga agatay. Ti may sapay aparikot. Masapul akarbuak ti ipas ngay di Mariel. Ngamin, nagpukaw mo't ti lalaki anang sikokan ko ana. Malaksit iti dayta. Pamilyado pa'y ganyang. Ayun na yan. Kat ni Raquel, kasanaon. Kasaritak ti nobyo ni Raquel, tatang. Naskan nga ikalay sana ti anak ko. Sakbay ngagpas na Wala. No asino man rin siya lalaki. Rumbang lang nga ikalay sana ti apo. No saan la kumana sa paapimusay ti amata. Nalabit asaan akastoy ti kasasaad mi nga agkiinay ta. Manadi ka nagliday anak ko. Ti rumbang nga rami damitakit agkararag. Dawatem ti panarabay ti apo.
Amo ka di nakabaybayan. Basta agtalag ka kenkwana, anak ko. Raquel, Mami, awagam tinopyo. Kat ibagam kan kwa nang umay dito'y balay akadwa na dagiti dadakkel na. kwa mami, inawag ako ni Jerry. Iso na lang tawan ka no dagiti dadakkel na. Anya, Sanda ka no ang makaumay. Ngamin, adada ijay probinsya. anya a klase tinaganak dagitan. Apay abaybay anda ti anak da, no amuda anak kasikog da ito'y. Mami, Ay, una yan ti kastoy. No apay mat ngamin, basta nagpasikog kalaptan iti da iti a Jerry. sorry, Mami. Ala, ibagam kin ni Jerry, ta isulangan ti kasarita. When, Mami? Awagam, kat ibagam nga umay dito'y balay, itamat laang. Si Kagayam tinobyo ti anak ko. Wen, ma'am. Oh, kat, anya nga iti planong ita. Iti saan nga agbayag, maadaan kayon iti anak kin ni Raquel. Mami, napagsaritaan min ka ni Jerry ti amin. Agkalaysa kamin to. Agtal na ka dita, ta saan asika ti kasarsarita, Raquel. Mami, Oh, anya, Jerry. Kuha, ma'am. Kas diyan nga ron. Kas iti na ko na ni Raquel. Aglipin kami ka na. Agurnong kami pa. Tapno addan to ramatin nga kalaysa. Kat, sa dino nga iti pagnaudan nyo, tsak kaya ti pumanaw dito'y balay, Mami. Iso, dito'y kami kumanga agnaad. Wen ko, mama. Dito'y kami ngagnaid. Nalawa mat ti silid ko. Iso nga, awan mat siguro ti agbali na parikot. No dito'y kami latan nga agnaad, Mami. Wala dingi ito nakmet. Ang makaamoy ti kasta na pasamak kadagiti duwang anak mo, Velya. nakarkaro pa'y kanyak, Arturo. Iso nga rod asimuro takan ka, idi ko nang maagpasyartan. Nagsakit nga minen ti ulok iti kapapanunot. No anya tinaskan nga aramida. Panagrik nakat kas labumtak ti barukong ko. Iti kas taunay asakit na. Di ka humagong ungat. Wen? Gam, mangrugin ang mapasamak dagiti imbagak iti ken ka. Adumteng to ti panawen, ang mga asawa, ken makiasawa dagiti anak mo. Saan to ang maliklikan kat panahon na ka? Ngamin, mangbukal dan iti bukod da pamilya. Isungit na pa lang, lumbag na lang, amaadan kamutan iti katakunay-nay mo, aging gatong palbiyag. Arturo, Naklunam dayat ko, agkalaysa ta dagos. Panawan da ka man dagiti anak mo, saan kanto ngagmaymaysa. Ikarik, nagtali na edak iti sibay mo, aging gat maudi nga angas mo. diyak kayat ti basta ag desisyon latan, Arturo. Sapay ko matang maawatan na. Ophelia, Awan ti sabali nga ibagak. No di ti agyaman kan ka. Agyaman ha, gaputa ka na yun ti kaadam iti sibay ko. kas na ko, Ophelia, si sasagana ak nga aguray, saan ka matkat nga apuraen? Ay, ket, inaklon mo ko mga minen. Anya, Arturo, anak ko. Ni tatang mat. Nauntay mo tinapanawan, ti impay mo kadagiti anak mo. Malaksi di tinay ka. Napaduras mo matan ti negosyo, nga imbati na tinagawan nga asawam. Tatang, Dadakkulan dagiti anak mo. Panagkunak, panawan matan tapno asikaswam ti bagay. Iti kasta, agbalin ka mo't anaragsak, Ophelia, anak ko. tatang, ipatpatag ko unay dagiti anak ko. Isuda ti ayan ti ragsak ko. Wen, anda akditan. Ngam kita emban tinaramid na.
Imbes nga igaanda ti agadal, saan mo ta nagpasikog dakit din. Duwada pa'y mas nga raon. Imbes sa paragsagan da ka, itata dadakil dan, saan mo ta ipapaayan da ka mo iti parikot. Tot, Mawatan ka ba't kit di anak ko? Sapay ko mga ron addan to pagbaliwan na giti anak mo. Day tamat ti kanayon kong ikarkararag, tata. Sapay ko mata makaamiris damatan. Siyak to siguron ti kararagsakan nga ina, numapasamak day ta. Ay na, nakaturog ako na. Tinasayap. Aginda ako. Maturog ak kitin. Iti kasta, masapa ak amaringin itong bigat. Ay, kung kaya. Tsak penalpas ti project ko Nyamot tal. Nalipatak batal. Ay, sigurado nga agungot man ang tititcher ko. No, jak may pasa na dyan itong bigat. Inikan naklangarodan ni Tigundaway ang mga ipasa. Yung jak pa'y ba't nalpas. Mabalin ko pa yung atang ipasa na dyan. Uray naladawan. Nagadong tijak na arami na project iji pakadalan. Jak samot kan makagraduate. Makamulitan. Maturo ka kiting. Katuro ako na yan. Itong bigat ko nito ng aramidan di project ko. Nagaw-awit ka pa'y laang, Jerry. Anya man na iti pagpupungtutan si Karagal. Di mo't imbarakan ka, amapanak makibirthday iti balay ti sigo da kadalak. Wan, ngam di mo imbaga amarabyan kagayam. Kita man ti oras, Jerry. Ita ka lang nga agawid. Parbangunan. Kanayon mat na kasta ti aramidam. Basta agsweldo ka, mapankay ti ayan dagiti barkadam. Iso abastit matan ti maikitad mo kanyak. Ang yaman ka kit niya, tek-ikan ka pa'y. Anya? Hoy, Raquel, laglagi pam asaan ta nagkalay sa, iso adinak man pakibibiyangan. Aramidak ti kay kayat ko, takwartak mat ti gasgastusak, nawatam! Awanan kay ti bain. Anay ko, o pingingog sipat ka. Kayat mo sakit di ti makaraman ka niya, anay. Yes. Kalpasan anang alam ti kay kayat mo kanyak. Kastakit din ti bagam. Laglagi pam ko ma. Adanton anak ta. No'y maipapalit ubeng, mabaling ko mo, asustentuan lang na ita. Iso at di mo ibusin ti pasensya ka, Raquel. Jerry! Tumalakan, tano ko na kasinahaan ka, aramidet! oh, apay nga da ka dito'y silid ko, Tristan. Apay, di ka manan sumrak iti pagadalan? Saan man Ni, apay nga eh. Sigurado nga agungat manan ni mami numaamon na adi ka simrak. Napuyatan ak nga rod. Ay, oray siya nga rod. Nagariwawan tumot darakel kan Jerry idi parbangon. Kanayon ti panagrekyerda. Di da nga tama panunot. Asaan lang nga isuda ti tao dito balay. Ay, dayjay tumot at Jerry. Iso pa yan. Nagpuskol ka di tiro pa na dya, Jerry. Awan babain na. Hindi na panunutan na makikabkab balay lang dito. Maala na pa lang tiyagbarta ka rin nabi. Saan lang nga rin ta? Kanayon na pa yung apaan ni Manang. Wan nga rod ah. Di pa'y lang amin sinaan ni Raquel. Konsumisyon tumot lang ti ipapain. Anday ko. Ni, Tichan ko. apa yan, Manang Mariel? Agan ano ka? Anya tinasakit? Tichan ko, Tristan. Ha? Nagsakit. Anday ko. Di mo, kabula na mo, Manang. Wan, anday ko. Nagsakitan na talaga tichan ko. Esos, amangan aganak kan, Manang. Nasapol ang may taraga daw sa iti ospital.
Ay, kid, kasayat ba't nga ron ano ko naman nakapagpasngayan ni Mariel nga apo ko og anak ko. Uwan tatang, saan abalin ang naggastos kami? Tinapatag at nayawid kun ida dito'y balay. Kid, ti amangay, ti anak na. Talaga ka na sanay na nagpagpakita. Saan ang tatang? Amangan no naglemangan day dyan. Nausong nga agaramid iti ubing. Ngam irresponsable mo't gayam. Sapay ko ba ata agserbi nga adal ka ni Mariel na ito napasamak. Sapay ko matakas na ngagpaiso tatang. Ang nagamat siguro. Mami! Mami! Oh, Nay, apay Tristan. apayan na pa ako. Mami! Lolo! Di manang Raquel, aganaksan! Anya, lukas na. Masapol ang maitarayan ija ospital ni manang mo. Sa dino ti ayan ni Jerry. Awagam ni Jerry ta ipantayon ija ospital ti kapsat mo. Kartingam! Itayping ang awagan ni manang Raquel. Saan ba ta sumusungpad? Anya? Ina, saan tayo nga orayan ni Jerry? Itaray tayo ni Raquel ija ospital. Di matimbagakan ka na dadailan na kiti motor. Iso ajak nakaawit adagos. Dagulit ka may. Di ko namkit di. Saan kami napatagkan ka? Na, sumumbat ka pa ilang. Di na kami man lang ay may kinita iti ospital. Anyang itaramida ki Jay. Kat agawid kayo mo't laang mo't dito balay. Kan may isa, amumet nga da trabaho. Saan nga umanay arason day ta, Jerry? Talaga kit di an napatpatagdag iti barkadam ngamda kami iti anak mo. Dahil ta tinarigat yung gagat. Putak ka, putak. Nakalalaing kang agatap. Makauma. Nagalas at talaga ti ugalim, Jerry. Anay ko, manulangal daw man ipon nagpaskayak ng dinanog na ko. Awanan kay ti main, Jerry. Anay ko, ti tiyan ko, anay ko. Basol mo mutlaang ah. Tangiwat mo mutlaang timangmangag ko. Makarengreng. Makauma ka na talaga. Saan arumbang ti kanang kabilugin ni Raquel, Jerry? Ah, Mami? Awan babain mo. Irresponsable ka lang arudan. Maalam pa'y akabilan ka na ko. Ay, kuha ngamin, Mami. Di. Jakon kaya ti makidanakan ko, ana, mami. Agsina kamin. Ah, Alala, gusto daytan. Agsarita kayo inton na baawan ti pungtot yo iti tunggal maysa. Saan, mami? Basta agsina kamin. Alaam amin ang akagawaam kat pumanaw kan dito'y balay, Jerry. ah, di tala nga ya. Di sina, no sina. Di kagdanag. Pumanawak at talaga dito'y balayo. Makauma kayo. Pwet! Tristan, anak. Oh, Mami, kumunag kayo Ay na, si Mang Putan ti impadait ko nga usaran ta inton graduation mo. Ha? Mami, Oh, apay akasla naliday ka, iho. Mami, anda ngamin parikot. Anya dayt na ay anak ko. Ibagam no anya dayt na, bareng masulbar na pa'y. Mami, Amom, excited akon nga umatendar iti graduation mo. Mapanagnakakmatlaangan ka na lolo kan lolam at talagang agad-adal ka. Mami, sorry. Ne, apay. Apay ngagsorsori ka. Agsangit ka mutan, iho. Sa anak namin nakabilang ka na kitagturpos itatawan, Mami. Anya. Ano ngamin tibagsak ko. Sorry, Mami. Anya. No kasta. No kasta. Mami! Mami! Miss F, pagyamanak manan ti anos mo anang yornos para itipan na kaidrama to'y atid dugunay asurat ko. Ket namnamaek
Nga isarunom matlaang adagos ti may katlo apaset to'y pakasaritaan ti biyag ko. Dawat ko iti Diyos anamarswa, asapay kuma, tapag tali na edan na ti kinasalunat mo, iti kastakat adupay ti mangagan mi adrama, dito'y programam. To'y pagayam mo, Tristan. Ken ka pagayam Tristan, wen pagayam ko. Isarunok matla ang adagos ti may katlo apaset ti surat mo. Di ka madanagan tapag sasaronwek aging ga amalpas. Papagayam, padaanan nyo ti may katlo apaset ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Kas iti sigod, may samanan ang naragsak ng aldaw ti income ikablaaw, kada kayo amin papagayam. Namnamaan mi, ti kinaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may katlo apaset ti pakasaritaan, ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Ofelia, anak ko. Oh, di ka kumamanan ang sangit. Ang mga niya pa di mapasamak ka. Kuna nagiti doktor nga nakano high blood mo. Isa pa nga asim ka di at pagkalmaam kumatirik naman ako. Ni Tristan, tatan. Sana makagraduan. Pinaay nagmatakas ka dagiti dua kakabsat na. Mabalin ka di, anak ko. Lipatan pa'y lang kumanay tabanag. Aginanakak hindi. Itikas na, agimbang ka. Kan makarwar ka ni ospital. Diyak lang amin malapdan ti bagik, tatan. Kanayon ko adamagan iti bagik. Noan niya tinagkurangag ka dagiti anak ko. Taapo yung kastay tinaramit na kanya. Maawatak ti marikrik nam anak ko. Talaga na sakit, iti may sa anaganak, ti mapaay, para iti arapaap na, kanagiti anak na. Di ka kumamaawanan iti namnama. Amok nga do pati mabalin na solusyon na iti na itabanan. Kasano ko matatang? Kasano ko maamasul para na iti aparikot? Kasano ida ang mapagbalbaliw, tatan? Dawatem ti panarabay ti Diyos sa namarswa anak ko. Pastrekem di tapuso kan panunot mo. Kat kumararag kay tinapas na. Patsya ka denggan na ka. Amok nga isulang ti makatulong kan ka. Ngamin, awan imposible kan kwa na. Oh, Manang Mariel, sa dino tinagap po, ama. Itay da ka pailangan nga sapsapulan. Uy, napan ko inala ti abang iti may isang apartment. Masapol ko ngamin ti kwarta para iti gatas kan diaper ni baby. Unay kabatan Manang Mariel. Inuray mo kumamot na makarwar pa ni mami iti ospital Sakpayanapan mo inala ti abang iti pitong apartment. Tulang kamit anya. Ti kunak, abang ti may isang apartment. May isang apartment na awatam. Saan ko nga inala amin ti 56,000 nga abang? Wen mat ngamin Tristan, si kamot yayan ti biddot. Uray pa'y, bidot latta tinaramid ni Manang Mariel. Respeto! Respeto? Nagsasaw ka? Kasla adamit respetom kini mami. Ha? Di mat saan ka nakagraduate, iso an naawanan iti puot ni mami. Husto ni Manang Mariel, Tristan. Oo. Kano da kayo adwa tinangta iti konsumisyon ka ni mami. Ngamin,
Naggidan kayo nagsikog. Kasta gaya ma. Ano ko? Ano? Aping agsipat ka ngay, Manang Mariel. Dahil tati maibagay kan ka. Gunggunam. Day takat nga minti alam. Sikat yakim basol no apay nga day di ospital ni mami. Sumabsobra kayon. Gaputada kayo tinauna. Ikaskastada kon. Anyang aliti mapaspasamak dito. Apay nga aga-apak ayaw. Lolo, Ni Tristan, lolo. Sumba-sumbatan na kanikit din. Saan kayo mat ngayon ano? Sakto pati sinipat-sipat yo. Awan ti kampiyak ka na kayo. Damin, agpapada kayo anatangken ti ulo na. Awan pa'y nasayat nga aramid yo. Pasig aparikot ti ipapaayo iti inayaw. lolo. Basol yo amen. No apay nga da ita iti ospital ti anak ko. Iso ano kayat yo nga agbyag pa iti inayaw. Balbaliwan yaw ti kasta nga ugali yaw. Agyaman na kadagiti a prutas, Arturo. At dapay gayang pasabong-sabong mo, Pasidla nga ba nagdate, Ophelia? Napigsa akon. Sigon iti doktor ko, mabalinak kanon nga agawid inton bigat. Nasayat pa no kasta, Ophelia. Kat inton makaawid kanton, ijibalayo. Sabay ko ma, ta aywanam tumatkan ti salon at mo, ha? Agyamanak, Arturo. Agyamanak iti amin apang magbagakan tulong mo kanya. Ophelia. Mabalin nga ta, sumuro ta kijay balayon, tunbigat. Kaya't ko asawan, siya konti mangitulod kang kang agawid. At dahil ti may salugan ko, padya ito talahay tatakdak ka. Iso taramatan tayo. Sige, Arturo. Ibagak to day takin ni tatang. Naglagi pang kumakanayon. Nga ipatpatag ka unay, Ophelia. Siya ti adda masaksakitan. No makikita ka marigrigatan. Arturo, Iso nga pangasim. Tagan anad ka kumakanayon, ha? Di mo kumamat baybayan, tibagim. Mami, mami. apay nga agsangit ka ngay, Raquel. Kaya't nakasarong karan ni ospital. Nga kuna ni lolo asaan ka nun. Iti kasta makarelax kayo. Saan kayo kumaagumurkurakin ni Lolo yo? Concern laang kanyak daychay. Maawatan mi mat mami. Isungarod nga uray kasta unayin adahanag mi kada kayo. Tinungpal mi latanti kayat na. Pasensya kayon mami ha. Ngam inala mi ka ni Manang Mariel ti abang ti duang apartment. Ingatang mi nga miniti masapsapol dagiti apo ko yo. Ato'y ti 40,000 nga abang pa'y ti 5 apartment. Mala, ikabil mo di tabag ko. Sige, mami. Agi na kayon, Itulot ko lang dito'y silidyo ti pangaldawan niyo. Saan, anak ko? Ha? Siya kung timopan iti kusina. Iti kasta, ma-exercise mo dagiti tultulang ko. Uwan ang mami. Ay na anak ko, di ka kadimadanagan. Kabailak ti bagik, anak ko. Napigsa akpay. Anday ta. Nalpas kumatlangan alininisan ti silid ko. Nagmayat gayam no kanayon analinis. Nay, oras gayam man ti panagmimerienda. Masapo lang makameriendan ni mami. Makumikom kat ni Manang Maria lang mga sasikaso ka ni Sofia itay. Ni Manang Raquel mat. Saan pa asimang pat manipod clinic? Ado siguro ti tao. Isa nabayaganda ka ni Kyler. Naapay nga minakanayo na marigatan nga umangas ti kaanakak. Anyata ti sakit na. Ay, pinasayat. Siya akong ti mangipan iti merienda ni mami. Anya klase ti dakes nga angin anang iturungkin ka dito yung opisina kita, Raquel. Luti ko nam kat makisin noblianak kan ka. Gapo iti kadak dito'y. Nagbidot ka, Jerry. Katiba ka marulan, ano niya ti gagaram? Adu pa taramidak. Jerry, agsakit ti anak ta.
Oh, ket, Kagap-gapo mi lang iti klinik. Impa-check up ko ni Kyler. Kat sigun kadag iti Dr. Ejay. Masapol amayapan iti ospital. Iti kasta, makita dag iti espesyalista iti puso. oh, di pa nyo. Apay masapol ay ang adda. Yan may sa nagadumot ti kwarta ni mamim. Adda pito nga apartment apapaabangan na. Malaksi di ti dayta. Adda pa'y bakery, kin restaurant na ili. Talaga kaya managalas ti ugalim, Jerry. Po, Anak mo ni Kyler. Di ka man lang madanagan, iti kasasaad na. di mo't pinapanaw na ko ni Jibalayong. Kaya't nasawahin, da kayon ti makamo kadag iti masapsapol ti ubing. Anya? Isa pumanaw kan dito yan. Awan may ko. Nawatam! Nakaturog mat gaya man ni Kyler, Raquel. Wan manang. Ni Sofia nga'y nakaturog matan. Wan, itay pa'y Manang Marie. Oh, apa yan? Agsangit ka matan. Malagip ko lang abin ni Jerry. Tumok no sa dilangit tigurak kan kuana. Saan man lang nga nagdanag. Idiin bagak ti kasasaad ti anak mi. Irresponsable na iya tao. Tiyakla ko man nakiboy-boyfriend kan kuana. Tapno sana kastoy tinagbanagan ti biyag ko. Amom, Raquel. Kas namat ti mapampanunot ko. Nang rona numalagip ko ti ama ni Sofia. Talaga ang maudi ti babawi. Manang. Raquel! Oh, apay manang Mariel. Anya ti, Kita am ni Kyler. Kaslasaan mo ting umang angas ni anak mo. anak! Kyler! Anak! Kyler! Buenas dias to ya. Apa nga tayo dyan makatulog? Ito kailangan na kainda. Diyak mo't makatulugan. Ay, ano. Sana may katitipanunod ko ti anak may kinarakel. Sana may libak asyak ti amana. Ngamin, kayong ingas ula-ulay. Sigurado ano taur tumot na ijaya kas kanyak. Untong tumakay. Ijay tumot arakil. Nagkatang-tangsik. Nagturo damang papanaw kanyak ijibalay da. Ita, uma-umay di jay opisina. Ay, nako. Pasensyakan kay Lorana ka. Pag-tripa kitinam. Isasan ka pa ilang masurungkaran. Di ba? Ah, madawag ko. May Tristan. Rabiin. Apa yung mo awag? Sos, mga nagdaman kalukwan nga inaramid na. Hello, Tristan? Manong Jerry, umay ka dagos dito balay. Ah, anya? Sakaditi ko lang nga umay dito balayaw. Un manong, Itan niya kumaga po, Tristan. ni Kyler manong, natayan. Ah, anya? Tristan, di ka man mangraba kita kasta. Pud na di pagbalik manong Jerry, natayan ti kanakak. Saan? Saan ako dulay ta? Saan? Kyler, anak ko. Apay, pinanawan nakmatan. Apay. Kasi ka lang arudan timang parparag sa kanyak. Nga pinanawan nakmatan. Kyler, anak ko. Raquel, patibkaram ko matipakinaka mo. Nalabit nga aging galangan dito iti intad ti Diyos abiyag ti ka anak ka. Ala, gusto da ito. Ni Jerry. Raquel, Sika ti akyang basol no apay anatay ni Kyler. Basol mo!
basol mo, Jerry! Jak pagayat ang tikas ti anak pasamak iti anak tarakin. Ipatid ko ti anak ta. Ulbod! Ulbod ka, Jerry! Ulbod ka! Aray ko. Bakit? Gusto ko mawata nga. Anak ko matipimusay. Pangasim. Agkalma ka kumalang ah. Managing bubukod ka! Timagim lang, ti pinampanunot mo! Irresponsable kang ama! Raquel, agkalma ka kumay. Ayop ka! Ayop! Pumanaw ka dito eh! Pumanaw! Imbag laangan tayo manugot matlaang ni Jerry ako manaw biit. Napakalmami matlaang ni Raquel. Dayjay, adan iti silid na. Ay, tarabayan da kami kuma, Diyos ko. Nagrikat ti kastoy asasaadan ti pamilyang ni ita. Pag-aasip, Diyos ko. Di na kami kumabaybayan. Dawatak tinananay apan narabay mo iti pamilya. Ikanda kami kumaitikihan ti pakinanggang. Tapos ang wan mi dagito apan nubog iti biyan. Manang Mariel! Manang! Ni Tristan ba niya? Manang Mariel! Oh, apay Tristan. Ni Manang Raquel! Oh, apay ni Raquel. Nagpakamatay! Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Padaanan ti may katlo apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. May samanan anaimbag ka naragsak nga aldaw kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kapat apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo at Tristan. Dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Kaya ka di man ang tinapasama ka. Apaya ka sila nagre-rekyar kayo manay. Nasaya ata si Mangpat kayong tatan. Ayan lagi ti anak mo. Apaya ka sila siksikala. Bayan lang ikaw. Hintaray da Mariel kan Tristan ni Raquel di hospital. Nagsabidong ngamin da ito eh. Pinanggap ti anak ko ti agpakamatay, tatan. Diyos sa manang nga asi. Ayunay batang. Apaya na aramin ni Raquel ti kasta. Diyan ko na muna niya daramitan. Madama may lang amalamlamayan ti apo. Ngam kaya't mati anak ko nagpakamatay. Anya ka din ti mapaspasama ka nagiti anak ko, tatan. Ayun na yun. Anya ay tinagkurangak ka nagiti anak ko. Inaramid ko ba't amin nakabalag. Tapno mapadakal ko ida na sayaan. Impaay ko di amin nga oras ko kadakwada. Gamapay akas na dadadailan naman tibiyagdan. Upilya anak ko. Agkalma ka kumalain. Apay, tatan. Nana. Apay. Gusto na ita anak ko. Ang mga noan niya man eh, di mapasamakin ka. Jaksan ka ba, alan, tatan? Nabambanog ako. Nabambanog ako na yan. Kasi ti kanayon ko ngay baga. Dawatem ti panarabay ti Diyos. Isulaen ti makatulong kan kay ti dahi ti aguntaway anak ko. Anya ti ko na lagi ti Doktor Manang Mariel. Kasano ti kasasad ni Manang Raquel? Naispalan iti pagkatikap sa Tristan. Oh, agyaman at Diyos ko. Noapay mo't kami na naramid ni Manang tikas jay. Amo na matabasol iti Diyos tikas jay naramid na. Wan nga ron. Kan may sa awan karbangan tayo amang katil iti biyag nga impabulod ti Diyos kada tayo.
Manang, Naaramid na siguro ti Kasjay. Gaputaginan ka ba ulan dagiti mapaspasama? at daakditan manang. Ngam saan kumamot na kasto tinaramid na. Kasanon no. Tristan, awatin talat takuman ni Raquel. Ti kasapulan ita ti kabsat na. Kat ti panangipatagkan pan nakaawat manipod iti pamilyana. Manang, Ala, umay ka, tamapantay iti silad nga ayan ni Raquel. Ang mga no nakariingan day jay. sige manang. Raquel, Pasensya kayo, anak. Pati na kayo kat nairamraman kadagiti parikot ko. Imbis nga da ka balay ang mga asikaso iti anak mo. Saan? Tada ka dito ospital amang bambantay kanyak. Kastamot kan ka, Tristan. Di kat nag-absent ka manan iti pagadalan. Awan klase mi ita manang. Holiday. di na ka di pa kadanagan, Raquel. Okay at laang. Kan may sa adamat ni Mami ang mga iwan ka ni Sofia. Adapay ni Lolo. Pinaybayandak lang kung mananatay. Di ka kumaagsaw iti kasta, Raquel. Iti kasta. Malpasan ti panagrigrigat ko. Kan mabawasan matan ti amin na pariko ti Jambalay. Nangruna ka ni Mami. Di mo ibagat ti kasta manang. Ngamin, ipatpatig da ka unay. Kanon siyempre, saan mi akaya mapukaw da ka? Pudnot imbaga ni Tristan, Raquel. So adi mo ulitin ti kas niya naramid mo, wan. No amom la kumano kasano ti panagdanag mikan ka. Nanguruna unay ka ni Mami. Nalaos ti panagdanag nakin ka. Ti anak ko. Nakakaasim at ti anak ko. Manang, Pangaasim, Raquel. Agalma ka kumalaang. Ang mga noan niya apay ti mapasamakan ka. Kasanuak paitan. Kasanuak paitan. Tawanan ti anak ko. Laglagi pang kumaaka na yun. Nga da kami lang ito'y. Di da kanto pulos panawan. At da kami lang ang itisibay mo. Gapu tapat-pat ganda ka, Raquel. Apay nga da ka nitaw, Jerry. Lolo, amok akagurdak mo eh. Kapukadagiti napasamak ka na kami kin ni Raquel. Amumot gayam. Apay, ada ka di masapol mo. Lolo, kahit ko kumati dumawat iti pamakawan kin Raquel. Aklo na ka nagbasulak. Uwan, basol ko ti amin. Ngamin, nagibalasak. Kat ti anak mi, tinagsakripisyo. Ada pa'y gayam ti di mo nga amaw. Ada na pasamak ka ni Raquel. Anya ti ketyo sa Lolo. Nagsabi dong tiyapaw. Pinanggap na akit talan ti bukod na abiyag. Anya, kit kumusta ni Raquel? Kan sa dino tayo na, Lolo. Kasi ti Diyos, adan itinasaya at akasasaan. Kat nakaawi doon manipod ospital. Nasayat nagnaroon ka sa Lolo. Ang mga noon nakarkaron at yak mapakawan ti bakik. At dadaki sa napasamakin ko na. Lolo, kaya't ko ti dumawat iti pamakawan kin ni Raquel. Kastamutin ka damami Ophelia. Pangasyo, tulungan ta kumalo. Panag ko na kat saan pa lang nga itati kong taway. Kasaritam to ida inton bumaaw ti ungit ka. Kat kabayatan nga urayam dayta. Orno semetan ti biyag mao. Adda ka di pagnayo inton bigat, Mami. Awan mo at Mariel. Apay ka di. Ang mga numabalin abantayan niyo pa'y laang ti anak ko. Adda ngamin napatig apag na.
Sa dino ay ang amin ti papanam. At dala sa rakag at tao, mami. Sana bali, tagawid akmat lang adagos. Katwan awan parikot iti dayta anak ko. Basta sigurado am ti panagsublim matla nga dagos. Tarumwarak mat apaman ang makasublikan. Wen, mami, kat agyaman ak unay. Awan anyaman na anak ko. Obligasyon ko mat abantayan ti apo ko. Rumor ka kadimanan, Manang Mariel. Wen, adda na patag-apag na. Manipod na yawid tayo ni Manang Raquel iti balay. Nadlaw ko akanayon kamot na rumor. Papanam ka niya, ha? Kan sino ti kadwam? Apay aya, nagado ti saludsud mo si Tristan. Tika di kanayon mo akatext kan kasarita iti cellphone? Agtal na ka man, Tristan. Mabalin ka di nakbibiyangan. Saan ka mat abibiyangan? Numapmapan ka kadagiti babarkadam. Iso ang mabalin ka di mo pakibiyangan ti irurar ko, ha? Rumor ka mat, no kayat mo. Manang Mariel, Oh, saan kit din? Di naklapdan iti pagragsakak. Tadi ka matlaplapdan iti pagragsakam. Aramidam ti kayat mo, ta aramidak mat ti kayat ko. Naawatan. makaumay di balay. Itoyak pala ang computer shop nga agtambay. Agay ayamak pala ang kabayatan ti panangururay ko karag iti barkadak. I-text kong tulagan ni Mami, inton madamdama. Amangan namin na umawag manan, na ibagak na inton madamdama pa iti panagawid ko. Agam, elakit ni. Kumusta mo ni Raquel, Ophelia anak ko? Dayjay, tatang, saan pa'y ang nagsubli ti sigod aganay gay na. Awan ka no ti ganas na amangan. Kanayon ko ang makita, kan mga di pa nagsangsangit na. Ay, katituloy mo latat, mang bagbaga, kan mang patib ka iti pakinakam na. Masapol na ita, ti panarabay mo. Wan tatang, daytang mo ti aramida. Uray mariknak nga uray siya kat marigrigatan matan iti kastoy a sitwasyon mi. Ni Tristan, anyagay mo ti pakakumikuman na ita. Kas iti sigod, at dalat ta iti ayan dagiti babarkada na, tatang. Agpadadalaan ka ni Mariel. Awan pulos nagbaliwan na. Ha? Apay anak ko nam tikas ta, tatang. Adamanen baro anobyo di anak mo. Lakitak ida nagkuyog iti na minsan nga aldaw. Anya? May samot dayjay nga awan dengdenggen na. Talaga natangken ti ulo na. Di na amo ti mabagbagaan. Kung nakno agnakaman ngam saan matlata. Urayan ng sapay nga dadakdaka sa mapasamak ken kuana. Mami, Oh, apay ka di Tristan, aday bagam. kwa, Naibos ka di manan ti allowance mo. wan nga rod, Mami. Dumawatak ko man o dapan nakabalin na. Ano nga min ti babayadak iti pagadalan. Kan, ano ti projects anas ka nagatangan. Oh, adtoy. Allowance mo daytay ti makadomingo. Wan, Mami, kat agyaman na. Awan anyaman na anak ko. Basta igad mo kumati agadan, ha? Iti kasta, saan amasayang dagiti kwarta nga ititad ko kan ka? Wan, Mami, di kay ka di madanagan. Igagad kumat kat ti agadal. Raquel, anak, adto yan ti kanam. Intulod kun ditoy, tadi mo mat kaya ti rumor dito'y silid mo. Irwar yun dahil makan, Mami. Diyak kaya timangan. Anak ko, saan kumamot kasta? Amangan no agsakit ka, no kasta akanayon tar aramidam. Di nasayaat. Iti kasta. Matayak matan. Katagnan na kami ni ti anak ko. Talaga ka di adi mo kayat atulungan tabagin ka. Kanayon la ka din akasta, Raquel. Agpanunot ka man anaimbag. Awan tinasaya at nga idden ti kastang aramidam.
ad-addalaang amarigatan ka. Mami, ay nati mapaspasamag dito eh. Abi nga uuntan yung matun ni Raquel. Amuyo ka di asaan ang makatulong tikas tangar aramidan yung kankwana. Gusto ni Manang Mariel, Mami. Rumbang lang nga maawatan niyo ti kasasad na. Saan kumamat akas na mami? Da kayo kumatinang nang runa ang makaawat kankwana. Tasyak paikit din ti saan ang makaaw-awat. Siyak pa yan, ha? Inawat ko mat amin ang nagkamalyan ka nagkurangan niyo. Inaramid ko amin na kabailag tapno mapanakal kayo ana sayaan. Itaas siyak pa ni Madi. Siyak pa yan ti saan ang makaaw-awat. Amuyo ka diyan na pambandog ako. Mami, Aging gagano nga tayo malpas ni obligasyon ko kasi inayo. oh. Aging gagano. Mami! Mami! Aday ta, nakaluto akon. Inasar kong ti pangrabyan mi kan ni bakit. Iti kasta, day tanto lamanganon ti aramidan mi. Intun sumangpet nga ang gapu iti palingke. Lay, ada awag ka. Sumbatak pa'y. Amangan ket dimat mo ti asawak ti umawawag. Ha? Limot Mariel. Anyaman nga tanaya ti parikaw ka. Hello, Mariel. Hello, Lolo! Tulungan na kami! Anyamanan aya, tinapasamak dita. Ni Mami, intaray mi dito ospital! Ni Ophelia. Apay, anyamanan aya, tinaramid siya o ngagkakabsaat. Kaasimat ni Mami. Na ospital manan po kanya. Di mo pa basulan ti Bagim, Raquel. Adamat basol may kinitristan. Ni Lolo ti agturong dito eh. Raquel. Mariel. Lolo, kumusta ni Mami? Anyang iti ko nadagi ti doktor, Lolo. Kasano ti kasasaan ni Mami? Ang sao kayo kumalolo. Kumusta ni Mami? Oy. Apay, Lolo. Anya tinapasamak kini Mami. Apay, akas na unay apanagsinaayo. Lolo, agsao kayo kuman. Di na kami kumamit pagdanagan. Maispalpay nga tati inada Tristan, papagayam, padaanan dagiti sumarunupay a mapasamak, dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Maminsan pa'y, kablaawan da kayo manan itinaragsak ken na bindisyon nga aldaw. Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdangdangag, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti maudi apasat ti pakasaritaan, ni pagayam tayo at Tristan. Antay ta, nakaturugan ni Sofia. Piiman mo ti ka anak. Awan ka malay-malay na karag ti mapaspasamak itaglawlaw na. Ne, apay nga nga awan mo tin awag damanan. Anya nga no mapanaklaangan iti ospital. Well, mapanak ijay. Awagak ni Lola Sonia. Ta ibatik pa ilang kenkwana ni baby. Diyak namin makaid na, naadaak lang dito eh. Manang Raquel, Manang Mariel, Oh, Tristan. Tristan, sa dino ti ayan ka anak ko. napan ko imbati iti balay da lolo. Adamat ni Lola Sonia. Kapampanaw laang ni Lolo. Diyak namin makaid na. Kasano kat di kaybot ngaminan mauray nga umawag. Kumusta ni Mami? Kwa, Madama ang opera ni Mami, Tristan. Anya? Delikado ti kasasaad na. Kaasimat ni Mami.
Sigun ka dagiti doktor amang tamtaming kan kuana. Masigurado tayo lang ang maispalda ito eh. Numadaan iti puot. Kalpasan ti pan nakaopera na. Aping adda ka dito Manong Jerry. Kahit ko makasarita ni manang mo. Kantap no, makapagkidawak mo tiniti pamakawan kin kwa na, kin kada kayo amin. Among ka diyan nalaws ti pungtot ni Manang kukin ka. Amang ano aga pa kayo manan dito ospital. Saan, Tristan? Ipanamnamak titakin ka. Diyak apahan ni manang mo. Sana bali nakapungtot nak. Tinapatag, makapagkidaw ako ni ti pamakawan. Bakun konsensya ako na yan. Kapukadagiti nagbasulak. Isa pang naasim ko matristan. Kahit kulaang mat, ang makasarita ni manang mo. Talaga natangkan mo ti ulo man niya. Tristan! Raquel, Manang, Sige. Panawan na kami dito yan, Tristan. Manang, Di ka madanaagan. Awan mapasamak agulo. Saan kami nga agapa ka ni Jerry? sige Manang. Raquel, magyaman ak. Tay manugod ka matlangan makisarita kanya. Naibaga kanya ko ni Lolo ti panakisaritam kan kuana. Raquel, sorry. Nagdaking tinagpasulakin ka. Kapoy tinay-responsable nga ama. Kan panggap ko pa nagipahalis ken ka. Natay ti anak ta. Jerry, Napasakta ko na itiriktam. Kastamat tan ti pamilyam. Sapay ko matang pakawanak. Pagbabahuyak amin ang naramid ko. nasakit pailaang ti amin kanyak. Marigrigatan una yan ti pusok. Gaboy ti kinadagsan ti marigrignak. Iso atong palag ti bilin ni Lolo. Raquel, Pakawanan kan, Jerry. ang yaman ang Raquel. Ang yaman ang Raquel. Iti sitwasyon ita ni Mami. Kasapulan mi ti manganding ay kan makipagmaymay sa kada kami. Diyos ko, ato'y kaming agkakabsat iti sanguhan. Amo miya si kalaang ti makatulong kada kami iti daytoy ang undaway. Amo miya si kalaang ti agin kuko iti biyag mi. Ato'y kami nga umay agpakpakasi. Asapay kumatasan mo pa'y nga alalaan ti inami. Amo mi nga ado dagiti nagkurangan mi kankuan. Ado ti nagpasulan mi iti inabi. Ngam ikanda kami kumapay iti gudnaway. Tapno makabawi kami kankuan. Ikanda kami kumay iti gudnaway. Tapno maurnos mi dagiti nagbitulan mi. Pangaasin, Diyos ko. Kanda kami pa'y kumaydi kong daway. Balin na nasingpet. Kan responsable nga anak. Para tinasingpet kan responsable nga inamin. Ang pagpakaasi kami ka. Apo. Sumbata mo kumalang iti karanag ni Diyos ko. Manang Mariel, Tristan, Oh, Raquel. Manang Raquel, manananak. 30 minutos lang ang ti urayan iti imbaga ti Doktor Apawayway apan nakaring ni Mami. Nga maging gaita, saan pa yan nakapuot? Kasanon no? Nasaan ang nagring ni Mami? sana mapasamak na ito manang. Amok ang makapuot mo't lang ni Mami. Amok ang kabalan ni Mami alabanan ti kasasat na.
Saan na tayo panawan? Saan ka di, Mami? Ambok amang mangid na kami. Saan na kami apanawan? Di ba, Mami? Pangasiyo, Mami. Pagriing kayo kuman. Saan na kami kumamana basta panawan lang. Kasapulan da ka, Mami. Pangasim tagringan. Mami? Mami? Mami, kitaan nyo. Nagbulagat na ni Mami. Ewan nga paiso. Mami, Mami? At nagpuot ni Mami. agyaman kami, Diyos ko. Thank you, Lord. Thank you. Agyaman kami ta sinong bata madagos ti karanag bingag kakabsat. Thank you, Diyos ko. Kastaunay tiragsak may. Ngamin, nalasatam na dyan nga operasyon o pilya anak ko. May sa milagro tinapasamakin ka. Talaga ang naayat ti Diyos kada tayo anak ko. Inispal na ka itipagkan. Kaslaak nagtatagainap, tata. Nangako nga agsangsangit na kita anak ko. Saan natagtagainap na yay? Pudno tinangag mo. Kastaunay ti panagsangsangit ken panagkarkararag da. Mariklak, tinalaw sa panagbabawi da, kanang iti nagbidutan da. Iti na ito'y agundaway, panagkunakit saan kan ang mapaay kadakwada. Tata, At dapay may sa agunyos, anak ko. anya day tata. Ni Jerry, naurnusan, tinagbaltanda ka ni Raquel, nagpinakawandan. Mami, atuyan ti kanan niyo. Mangan kayon. Iti kasta. Nadaras ti panagpaimbagyo. Siya kung timang pakankan ko na, Raquel. Asikas mong pailaang ni Jerry. Tulungan ka dagiti pinalingkinan. Ops, siya timang pakan ka ni Mami. Ngamin, nalpasan ti batangyo. Manang Mariel, inkamot ng asikas mo ni Sofia. Siya kung ti makaamo amang pakan ka ni Mami. Unay kayo lakit din ayang agkakapsat. Kasla pag inagawan nyo pa iti panangpakan nyo kanya. Kaya't mi nga mi na makabawi kadagiti ado ang nagkurkurangan mi kada kayo, Mami. Putno reta, Mami. Ket alak na iti agundaway, tapno agkid daw iti pamakawan kadagiti adon ang nagbiduta. Ikarik, igaed ko